E konklushon ku mi a saka for di e e reunion ku tabata tin djaluna ei ta ku mayoria di e parlamentarionan no sa mes kiko ta koho òf ta un kos ku nan ta hasi deliberadamente ta pa ya ku mirando e echo ku nan gobièrnu a tuma un un posishon kaba pa ku koho. Pero si bo tende e e lokual ku sosodé den e parlamento bo ta ripará ku hendenan eigenlijk mayoria di nan no tin saber mes di kiko kos ta kome bebe. Nan a bini ku un eksperto anto e eksperto ku nan a bini kuné einan nan a hasi pregunta ku eigenlijk un ta ta destiná pa e e eksperto. Ta preguntanan ku nan mester a hasi nan gobièrnu. Pero nan no a hasi esei tampoko pues nan no a dirigí e preguntanan de fakto na e e Experto tampoco, ke men bo ta mira mesora ku nan no tin saber di lokual ku ta pasando. Si bo no sa un kos, bo bo por eksigí di un hende pa e e tin konosementu di un kos ku e no sa ta kiko, òf e no tin interes pa sa pa ki ta kiko e ta tampoko. Bo komprende? Pasobra e e henter e asuntu di. Di koho aki ta un kos ku ta ku ta raka bo struktura estatal dirèkte ta. Bo tende e palabra struktura estatal sali fe palabra di fe boka di ningun parlamentario. Ta nifiká ku di sa no sa over di ke se trata. Bo komprendé? Pasobra ora ku e eksperto bisa bo ku e koho ta un bestuursorgaan, e ta un bestuursorgaan ta nifiká un gobièrnu, ta un un órgano ku ta dirigí e ta. Kende bo bo tin un órgano ku ta dirigí den bo gobièrnu. Kende einan kaba ta un dje promé kamindanan ku ku bo ta mira ku e parlamentarionan no sa mes de ke se trata. Bo komprendé? Na di dos lugá e eksperto ta bisa bo tin intervenshon kende den den bo gobièrnu. Tampoko nan no sa pasobra intervenshon den bo gobièrnu ta nifiká ku asta nan komo parlamentario su posishon ku entrada di e koho akinan na Kòrsou ta hasi nan nan posishon superfluo. Kre bo no tin mester di parlamento mas, bo no tin mester di gobièrnu. Paso e gobièrnu ora pa tur aktividat ku un gobièrnu hasi e tin ku duna responsabilidat na e parlamento. Tur kos ku e hasi, sea stilzwijgen manera nan ta bisa òf e hasié no stilzwijgen, bo komprende? Pero. Hecho ta, fe ora bo tin un organo ku ta tuma desishon riba bo pais, anto e tin ku responsabilisá pafó di bo pais, ta nifiká ku bo bo gobièrnu ta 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 superfluo. Bo no mester di bo gobièrnu mas, es mas bo no mester di parlamento mas, ni bo no por papia di demokrasia den bo pais tampoko. Anto esei ta algu ku mayoria di e e parlamentarionan no sa mes. Ke men di e kos ei ta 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 un kos masha bergonsoso mes ta. Ta kizes pa droge ta pasobra un un pueblo no por vota pa pa 21 hende ku no sa unda nan kabes unda nan pia ta ta mester koin ta bai bo comprende ta un abuso e ta pasobra nan ta paga bo ta pa bo investiga pa bo defende interes di bo pais e ta y no pa bo hasi e tipo di kosnan ei.